Yang kedua, di antara sentuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah didoakan oleh Nabi di saat mereka di dalam alam rahim ibunya. Ketika anak ketika janin sudah lengket dan berproses sebagaimana yang telah Allah jelaskan di dalam Al-Qur'anul Karim, berkembang dan tumbuh, maka mereka pun didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu sentuhan yang ketiga di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saat anak telah terlahir ke dunia ini pun mendapatkan doa dari Nabi kita Alaihi Salatu Wasallam dan mendapatkan ya kebaikan yang banyak dari doa doa Rasulullah sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, bukan hanya sekedar ya seorang anak yang terlahir selamat, bahkan ya janin yang tidak jadi artinya yang keguguran atas kehendak Allah Subhanahu wa taala pun mendapatkan perhatian dari nabi kita sallallahu alaihi wasallam kemudian setelah lahir di antara sentuhan berikutnya adalah ini yang kelima di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengarkan memperdengarkan azan di telinga yang paling kanan dari anak tersebut. Nah, hal ini ya hal ini dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana diriwayatkan An Abi Rafi ya di mana dia berkata raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azzana fi udhun hasan ibn Ali hina waladathu Fatimah. Ini saksi hidup bahawa ketika cucunya lahir Hasan anaknya Ali radhiyallahu taala anhu lahir maka nabi sallallahu alaihi wasallam mengadzankan ya di uh, telinganya Hasan hal ini dikomentari oleh al-Imam Ibnu Qayyim rahimallahu taala apa yang dilakukan oleh nabi alaihi salatu wasallam maka dia mengatakan wasirru ta'zin wal iqamah apa sih yang harus ya kita ambil pelajaran rahasia apa yang terkandung pada setiap anak yang lahir harus diazankan. Ya. Ini sunnah Nabi SAW ketika anak lahir. Maka diazankan. Kata Al-Imam Nukayyim Ayyakun awal ma yaqra ya, sem'al insan kalimat nida ya, bahawa hal yang pertama kali yang menyentuh yang mengetuk telinga seorang manusia adalah kalimatun nida kalimat al nida yaitu azan ya yang berisi kalimat-kalimat tauhid ya yang berisi tentang keagungan terhadap Allah di mana Allah tabaraka wa taala yang maha besar dan kita ya telah bersaksi bahawa tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Inilah salah satunya, salah satu hikmah daripada disunnahkan azan bahwa hendaklah yang pertama kali yang mendengarkan atau kalimat yang masuk kepada telinga anak kita apa? kalimat kalimat tauhid tersebut ya. Ikhwafil rahimakumullah. Dan ini adalah yang harus kita perhatikan. Bahawa setiap anak yang terlahir disunahkan untuk ya, memberikan atau melakukan hal-hal tersebut. Ikhwafilla di dalam hadis Ibn Abbas radhiyallahu taala dia menceritakan ya uh, bahawa setiap anak yang terlahir ya di dalam hadis tersebut dijelaskan bahawa setiap anak yang terlahir itu uh, diganggu oleh syaitan ya di mana Uh, di mana syaitan ya ini mengetuk atau kemudian menekan perut si bayi sehingga ya anak-anak itu menangis. Nah, ini salah satu disebutkan kecuali Isa bin Maryam yang tidak diganggu oleh oleh syaitan. Nah, ikhwah Nah, Abu Hurairah juga meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu mengatakan ya sayahul maulud ya hina yaqa' naz nazghatan minasyaitan ya tangisan seorang bayi ketika dia lahir itu merupakan apa namanya ya gangguan daripada gangguan daripada syaitan terhadap bayi tersebut nah, oleh itu, ikhwafillah anak kita kita pagar kita jaga daripada gangguan syaitan tersebut dengan uh, memperdengarkan azan kepada kepada anak kita ikhwafillah rahimakumullah uh, salah satu bentuk perhatian Islam terhadap lahirnya anak bahwa Islam memberikan sebuah penilaian di mana anak itu merupakan kabar gembira. Hal ini ya dijelaskan oleh Allah Tabaraka wa Taala ya kepada Zakaria alaihi salam ya Zakaria kata Allah inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya wahai Zakaria kata Allah inna nubashiruka jadi kabar gembira kami berikan kepada kamu kabar kabar gembira ya. Islam menganggap adanya seorang anak yang terlahir ke dunia ini adalah busra apa itu busra kabar gembira ya. Allah katakan inna nubashiruka kami berikan kepada kamu kabar gembira bihulamin dengan seorang anak ismuhu Yahya namanya Yahya. Buah Islam menganggap anak ini adalah sesuatu ya kegembiraan dan berita yang sangat ya disyukuri atas kelahiran daripada anak-anak kita. Allah juga mengatakan kepada Ibrahim alaihissalam ya Allah katakan wa mara'atuhu qa'imah fa dhahikat fa basyarnaha bi Ishaq wa min Ishaq ya Coba lihat ayat ini juga menjelaskan bahawa Allah tabaraka wa taala memberikan busra kabar gembira kepada siapa? Kepada Ibrahim alaihi salam. Diberikan seorang anak yang bernama Ishaq. Ishaq Kemudian dari Ishak lahir pula Ya Yakub alaihissalam dan dari Yakub lahirlah seorang nabi yang bernama Yusuf alaihissalam. Dan masih banyak ayat-ayat yang bicara tentang uh, kelahiran anak itu merupakan kabar gembira bagi satu keluarga. Ya. Masih banyak ayat-ayat Al-Quranul Al Karim yang berbicara tentang hal ini. Wa minhuna ikhwafillah dari sinilah kanal istibsyaru bil walad ya minas sunanil ilahiyah di mana kita bergembira dengan lahirnya seorang anak adalah merupakan salah satu sunnah Allah tabaraka wa taala untuk manusia ini walihada dari sisi yang lain pula zammallahu taala man ya tabarrama minal unsa orang-orang yang ketika lahir pada keluarga mereka anak perempuan maka ini terlihat wasaqallat ha ya mereka menganggap itu adalah tidak bernilai kerana yang lahir adalah anak perempuan dan Allah mencela mereka yang menganggap anak perempuan itu sebagai tanda kehinaan ikhwafillah laki-laki dan perempuan adalah nikmat Allah anak laki-laki dan anak perempuan adalah nikmat Allah yang patut untuk kita syukuri bersama apa bedanya nanti dengan orang-orang kafir Quraisy yang dahulu kala di saat mereka lahir anak laki-laki, mereka bukan main gembiranya. Bahagia karena laki-laki lambang kekuatan. Tapi apabila mereka mendapatkan berita yang lahir itu adalah anak perempuan, maka wajah mereka ya berubah karena perempuan itu adalah lambang kehinaan di masa itu. Islam datang untuk mengangkat harkat martabat wanita laki-laki dan perempuan adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala yang patut untuk kita syukuri bersama. Kemudian ikhwan fillah rahimakumullah di antara sunnah di saat anak kita lahir adalah melakukan mentahnikkan mentahnikkan anak yang lahir dengan tamar dengan kurma. Mentahnikkan pernah dengar enggak ya? Jadi anak kalau sudah lahir, setelah kita azankan di telinganya, kemudian eh, kita tahnikkan, kita ambil kurma, kurma, ya, kurma, lalu kita haluskan, bisa dengan tangan kita, ya. yang paling baik adalah, yang paling bagus adalah ajwa, kita ambil misalnya, lalu kemudian kita eh, haluskan dengan tangan kanan kita, Ya, lalu kemudian kita letak di jari di jari telunjuk kita di sini yang paling ujung, lalu kemudian kita tarokkan di langit-langit dari mulut anak kita itu. Nah, ini yang kita maksud dengan tahnikan. Hal ini, ya, hal ini pun ya dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya, bahawa untuk mentahnikan anak itu merupakan salah satu daripada sunnah Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Aisyah menceritakan ya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yu'ta bi sibyan ya fa yubarik alaihim wa yuhannikuhum. Jadi kalau ada anak lahir ada dua hal yang kita lakukan. Yang pertama mentahniknya ya. Yang kedua mendoakan agar Allah berkahi anak tersebut. Apa doa ketika kita mendengarkan anak seseorang lahir ke dunia ini apa doanya barakallahu laka fil mauhubilak wa syakartal wahib wa ruzikta birra wa balagha syuddah ya kan kita minta kepada Allah agar anak yang dikaruniakan kepadanya Allah berkahi dan kita doakan dia yang mendapatkan nikmat bersyukur kepada Allah dan kita doakan anak ini sampai dewasa dan berbakti kepada orang tuanya Adzan Islam itu selalu menghubungkan keberkahan dalam keluarga. Mulai orang berumah tangga menikah datang kita berkunjung di saat dia walimah. Doanya apa? Doa keberkahan juga. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khair. Ya semoga Allah memberkahi kamu. Ya, memberkahi pasangan kamu dan mengumpulkan kalian berdua di atas kebaikan. Berjalanlah rumah tangga itu Allah takdirkan rezeki anak kepada mereka lahir anak mereka di kita oleh sahabat kita yang baru menikah tahun kemarin Alhamdulillah telah lahir anak pertama kami selamat ya sempurna beratnya sekian kita yang mendengarkan berita busro tersebut kita doakan beliau agar Allah berkahi anak yang baru hadir di tengah keluarganya itu. Inilah konsep Islam. Kita selalu mengikat keberkahan dalam rumah tangga ini. Selalu berharap kepada Allah rumah tangga ini selalu diliputi oleh keberkahan. Mulai dari pernikahan sampai anak lahir sampai mereka besar. Kita minta kepada Allah agar Allah Taala ya berikan keberkahan. Sebagaimana sunnah Nabi SAW di saat ada seorang anak yang dibawa kepadanya yang baru lahir, maka Nabi doakan keberkahan, kemudian Nabi mentahnikkan anak tersebut. Kalau ada di antara kita yang masih punya rencana, ya kan? Atau mungkin dalam beberapa waktu ke depan akan lahir anaknya, maka lakukan sunnah ini. Doakan di saat anak kita dalam rahimnya, ibu dalam rahim istri kita doakan ketika dia lahir azankan ditahnikkan kemudian didoakan keberkahan untuk anak-anak kita tersebut ikhwafillah ya di dalam sahih ini ya disebutkan bahwa asma radhiyallahu taala anha mendatangi ya uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa ya bil mauludi laha taqulu hannakahu bitamra thumma da'alahu wa baraka alayhi. jadi Nabi SAW dibawa kepadanya seorang anak kemudian Nabi tahnikkan dia kemudian Nabi doakan keberkahan untuk anak tersebut jadi ada anak-anak bapak-bapak ya maka doakan keberkahan anak itu ada anak saudara kita yang datang dari jauh bawa ini berapa bulan ini baru dua bulan ini baru tiga bulan ini empat bulan yang sedang masih digendong oleh oleh ibunya kita doakan keberkahan untuk anak itu siapapun anak siapapun anak kita anak saudara kita anak tetangga kita anak kaum muslimin yang kita kenal maupun tidak kita kenal doakan keberkahan apakah rugi tidak karena di saat kita mendoakan keberkahan untuk anak orang lain maka malaikat mengatakan wala kamitslu maka bagi kamu juga demikian. Kita juga didoakan oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Baik, berikutnya akhwatillah. Setelah anak kita lahir ya, kemudian kita tahnik, kemudian kita doakan. Setelah itu ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya memberikan ya arahan kepada kedua orang tua untuk ya membersihkan dan kemudian memberikan nama yang baik kepada anak kita dan bersyukur kepada Allah atas nikmat anak tersebut. Ada dua hal. Yang pertama di mana kita doakan anak kita, kita minta kepada Allah subhanahu taala perlindungan dari gangguan-gangguan syaitan dari gangguan-gangguan yang bisa mengganggu anak kita semuanya kita doakan kita lindungi anak kita dengan meminta kepada Allah ya dengan membaca doa yang telah diajar ke oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nah setelah itu ikhwah fillah rahimakumullah setelah kita mendapatkan setelah kita memberikan nama yang terbaik bagi anak kita ya memberikan nama ya memberikan nama setelah itu kita bersyukur kepada Allah dengan melakukan akikah ya melakukan akikah pada anak kita atas nikmat yang Allah berikan ya nikmat anak disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma an'amallahu ala amdin ni'matan faqala alhamdulillahirabbil alamin illa kana alladhi a'ta Allahu khairan min alladhi akhadha. Ya. Ikhwafilla, ini adalah doa yang di saat kita mendapatkan nikmat, ya tidak ada nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada seorang hamba melainkan mengucapkan ya di saat dia mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Rabb semesta alam. Maka apa yang diambil apa yang diberi Allah Subhanahu wa taala ya lebih baik dari apa yang yang diambilnya. Nah, ikhfa' ini juga harus kita contoh dari nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara hal yang mesti juga kita lakukan di samping memberikan nama yang terbaik, kemudian juga kita ya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka anak yang bayi diberikan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ya warisan ya ketika anak tersebut sudah lahir dan orang tuanya meninggal. Nah hal ini pernah terjadi di zaman di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan warisan kepada seorang anak yang baru lahir yang baru lahir dan orang tuanya telah meninggal telah meninggal dunia. Ikhwafilah rahimakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Iza sahallal maulud warath. Kalau anak baru lahir, maka dia telah mendapatkan warisan. Kalau anak ya telah lahir dan kemudian dia berhak untuk mendapatkan warisan dari orang tuanya. Kemudian ketika anak lahir, misalnya anak kita lahir di hari raya Idul Fitri misalnya, Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ya'muru bi 'anhu bimujarradil wilādati aidan. Ini hukum fikih di saat anak kita terlahir di malam hari raya Idul Fitri atau menjelang subuh anak kita lahir. Ini eh, besok pagi misalnya ini malam eh, terakhir kita tarawih gitu kan besok kita lebaran maka anak kita lahir di malam lebaran tersebut atau misalnya menjelang menjelang waktu subuh sebelum salat misalnya salat Idul Fitri anak kita terlahir maka anak yang barusan lahir itu wajib untuk kita bayarkan zakat fitrahnya yani, dari Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu maqala dia berkata farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri min Ramadan ala kulli nafsi minal muslimin. Bahawa Rasulullah SAW telah mewajibkan zakat fitrah ya, dari di bulan Ramadan pada setiap jiwa dari kaum muslimin. Ya, hurrun au abdun. Baik itu dia seorang budak maupun seorang yang merdeka. Rajulun au imra'atun. Laki-laki ataupun perempuan. Sagirun au kabir. Anak kecil maupun dewasa sa'an min tamar satu sa' dari tamar atau sa'an min sya'ir ya atau satu sa' dari dari gandum jadi anak yang terakhir di malam hari raya Idul Fitri dia sudah wajib untuk kita berikan zakat zakat fitrah kita bayarkan ya kita bayarkan zakat zakat fitrah anak tersebut Ehwafilah <tik> rahimakumullah. Di antara sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Adalah di mana Rasulullah SAW memberikan kasih sayang dan perhatian kepada seorang anak, walaupun anak itu terlahir dari rahim, ya, dari seorang ibu ya yang berzinah. Nah, ini. Jadi, sesungguhnya anak yang terlahir tidak ada salah, kan? tidak ada salahnya, tetapi Nabi SAW. Ya dalam bab ini Nabi tetap memberikan perhatian, memberikan kasih sayang. Apa dalilnya? Di di sini dijelaskan di mana ada seorang wanita yang datang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam al-imra'atul ghamidiyah yang telah berzina dan memberikan kabar rasul kepada Rasul sallallahu alaihi bahwa dia telah hamil dan hamil ini hasil daripada perbuatan zinanya. Nabi mengatakan irji'i hatta talidi. Wanita itu disuruh pulang oleh Nabi. Dia mengadu, kalau saya ini hamil dan hamil ini bukan hasil pernikahan tapi hasil zina. Nabi katakan pulang kamu. Sampai kamu melahirkan baru datang. Setelah lahir, maka dia datang kepada Nabi SAW membawa anaknya. Ya. Qalat ya Nabi Allah. Dia berkata wahai Nabi Allah. Hazaqat walathuhu. Ini anak telah aku lahirkan. Ini anak yang kemarin. Fakalalah Rasulullah Sallam. Nabi berkata kepada ibunya yang berzina tadi. Fadhabi fardhihi hatta ya taftimi. Pergilah engkau kata Rasulullah bawa anak kamu ini sampai selesai kamu susukan. Berapa tahun? Dua. Bayangkan ya. Rasulullah tidak terburu-buru untuk memberikan rajam kepada ibunya. Tidak memberikan hukuman ya, kepada ibunya. Tapi setelah dia datang membawa anaknya yang itu merupakan hasil zina. Bawa dulu pulang. Sampai kamu susui dua tahun. Setelah dia susui. Kemudian dia pun datang dengan anak itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Hada ya Rasulullah Kad fatamtuhu wa kad akala ta'am Wahai ya Rasulullah Inilah anak yang kemecil, yang kecil kemarin Sudah aku susui dua tahun lamanya Sekarang dia telah bisa makan Ya kan? Yang dua tahun ini sudah bisa makan bang, ya? Sudah bisa makan roti Ya Maka Fadaf as sabiyya ila rajul al muslimin Lalu wanita itu ya, Serahkan anak itu kepada laki-laki dari kaum muslimin, thumma amara biha fahufira laha hufratan ila sadriha. Kemudian setelah itu Nabi perintahkan untuk menggali lubang sampai sedalam dadanya, ya. Wa amaran nasa farajamuha. Nabi pun menyuruh kaum muslimin untuk merajamnya. Karena inilah hukuman zina itu adalah dirajam sampai sampai mati, ya. Sampai mati. Seorang wanita yang berzina maka dia dirajam ya maka dia dirajam lalu kemudian ikhwah fillah ya di sebagian disebutkan bahwa merajam tidak boleh dengan batu besar kenapa para ulama mengatakan agar dia merasakan sakitnya dengan rajaman tersebut seperti mana dia merasakan ya Uh, ketika dia berhubungan zina dengan pasangan yang haramnya, bayangkan. Jadi merajam itu tidak boleh dengan batu besar sekali, lempar dia langsung mati tidak. Tapi dirajam dengan batu yang tidak terlalu besar, ya sehingga dia merasakan sakitnya rajam itu, bayangkan ya, sehingga dia merasakan sakitnya rajam itu. Tapi hal inilah yang bisa membersihkan wanita ini dari dosa dia, dari dosa Zi di dosa zina. Nah, maka wa nadhir fi hadzal hadis yara umuran ajibah. Kita kalau perhatikan betul-betul dari hadis ini, kita lihat betul-betul Nabi SAW sangat memperhatikan bayi yang masih kecil ini. Ya, di dalam rahim ibunya kata dia lahirkan dulu, kemudian setelah lahir dibawa lagi, susui dulu, setelah disusui dua tahun dibawa lagi ke dan Nabi SAW ini anak sudah bisa makan maka lakukanlah rajab untukku maka dilakukan oleh oleh siapa oleh kaum muslimin dan merajam wanita wanita tersebut. Ehwa filar rahimakumullah. Ya. Uh, Nabi memberikan perhatian kasih sayang kepada anak yang lahir dari rahim wanita yang berzinah. Kalau kita lihat dokum fikih misalnya saya coba ingin bertanya nih bahwa anak yang terlahir dari zina ini maka nasabnya kepada siapa? Kepada kepada ibunya. Di anak yang terlahir dari hasil zina maka ya anak ini nasabnya kepada ibunya. Misalnya namanya anaknya laki-laki yang disebutkan kita kan sebut sajalah namanya misalnya uh, ya kita beri namanya apalah bin fulan bin fulana gitu ya misalnya Ahmad bin fulana jadi nasabnya bukan kepada ah ayah makanya orang yang berzina kemudian anak yang terlahir tidak boleh ia tidak boleh ayah nya yang melakukan zina itu untuk menjadi wali. Ya, tidak boleh. Jadi walaupun memang benihnya dari dia. Kenapa tidak boleh ayahnya? Yang pertama nasabnya bukan kepada dia, kepada ibunya. Yang kedua Nabi mengatakan alwadul alwaladul al firas. Anak yang sah itu bagi pemilik kasur yang sah. Nabi menyebutkan mengumpamakan tentang wanita itu sebagai kasur al-firas di anak adalah pemilik kasur yang sah. Pemiliknya siapa? Ya, ayahnya. Yang hasil dari akad yang sah menikah kemudian hamil, maka nasab kepada ayahnya. Tetapi apabila anak terlahir dari hasil zina, maka nasabnya bukan kepada ayahnya tapi nasab kepada ibunya. Nanti yang ket, kalau dia menikah, kalau anak ini perempuan, siapa yang menjadi walinya? Wali hakim. Enggak boleh bapaknya yang ujuk-ujuk uh, menikahi anak dia. Oh, ini kan nanti saya malu, ya kan? Nanti terbongkar aib kami. Terbongkarlah uh, cerita kami dan seterusnya. Tapi itulah resiko dari seorang laki-laki yang berzina. bilah, lalu kemudian ya ketika dia menikahkan anaknya tidak boleh dia menjadi wah, wali ini tolong diperhatikan kalau ada di masyarakat kita atau kasus misalnya tolong diperhatikan betul ya bab seperti ini karena tidak banyak juga orang yang faham gara-gara apa namanya sama dengan anak misalnya begini sama dengan anak angkat Di dalam Islam itu ada anak angkat? Ada? Tidak ada. Anak angkat menisbatkan itu kepada dirinya sebagai ayah atau dia dinisbatkan dia eh, anak ini dari eh, anak ini kepada ibunya tidak boleh. Karena tidak ada istilah anak angkat di dalam Islam, tetapi kalau dimaksudkan anak angkat untuk pengasuhan itu boleh. Tapi menisbatkan ini ada orang yang menikah sekian lama, lalu dia tidak punya anak. Ya, tidak punya anak. Lalu kemudian ada anak tetangganya banyak pula anaknya atau anak saudaranya. Maka dia bilang, "Marilah kasihlah kami satu. Satu anak biar kami jaga dan kami pelihara, kami besarkan anak ini." Atau tak jarang juga orang dari negeri mana, dari kampung mana, ya tiba-tiba dia ingin jual anaknya atau jangankan menjual bahkan dia mungkin diberi saja siapa yang mau ya subhanallah setiap tahun aja lahir yang ini tidak ada ya rezeki anak dari Allah subhanahu wa ta'ala lalu diangkat anak ingat ketika kita mengangkat anak kalau dia laki-laki ya maka di saat dia sudah balik maka istri kita bukan mahram bagi dia atau sebaliknya, kalau kita mengangkat anak perempuan, kalau dia sudah gadis, tinggal di rumah kita, dia bukan mahram kita. Maksudnya apa? Kalau dia sudah besar, bujang ataupun gadis, kalau dia bujang maka dia tidak boleh melihat aurat istri kita atau maangkatnya. Atau kalau dia gadis, kita sebagai bapak angkat tidak boleh melihat aurat anak angkat perempuan kita. Tak boleh. Karena dia bukan anak kita. Bahkan sebagian orang ya memasukkan ke dalam kakaknya. Dimasukkan ke dalam kakaknya, Pak. Disebutkanlah fulan ibin fulan. Disebutkan anak ini anak angkat dia, tapi orang enggak tahu semua. Gitu kan? Dan dibuatlah di kakaknya, ya, kemudian semuanya ...seakakan seakan-akan dia adalah anak darah dari darah daging dia. Ini tidak boleh. menesbatkan kepada dirinya kalau ini adalah anak saya, tidak boleh. Kalau itu bukan anak dia. Tetapi kalau anak angkat dengan makna pengasuhan, ya kalau misalnya tadi anak saudaranya banyak, kebetulan dia tidak punya anak, ya marilah kita ambil satu, anak yang kena anak yang kedelapan misalnya. Kami yang jaga. Dikasih tahu setelah anak itu besar, kamu ini anak si fulan. Kami hanya membantu membesarkan kamu saja. Sebutkan bapaknya siapa, sebutkan ibunya siapa. Tidak boleh kita mengaku sebagai ayahnya atau istri kita sebagai ibunya. Tidak boleh. Dalam Islam tidak. Tidak ada istilah anak angkat itu. Mengangkat anak, kemudian menisbatkan kepada kita sebagai ayahnya, istri kita sebagai ibunya, tidak boleh. Tapi kalau hanya sekedar untuk memberikan pengasuhan karena orang tuanya mungkin susah, kakak beradiknya banyak, maka kita ambil dia, kita berikan perhatian, kita berikan kebutuhan, kecukupan sampai dia sekolah SD, SMP, SMA, bahkan mungkin sampai kuliah, bahkan mungkin sampai dia bekerja, menikah, ya yeah, boleh. Tapi ingat bahwa dia bukan anak kita. Kalau laki-laki, dia tidak boleh melihat aurat istri kita atau kalau dia seorang gadis tidak boleh kita melihat aurat dia ataupun dia melihat aurat kita dan seterusnya. Jelas ya? Maka terus terang jangan tutup jangan ditutupi karena itu bahkan ada sebagian kampung, Pak. Sumpah masyarakat tidak boleh menyebutkan kepada anak angkat ini dia sebagai anak angkat. Bahkan di sebagian uh, kampung itu dikenakan denda. Siapa yang mengabari dia kalau sebagai anak angkat maka didenda dengan dengan satu ekor kerbau. Ada sebagian adat seperti itu. Bahkan ini juga melanggar gitu. Melanggar enggak boleh kita menutupi kalau dia bukan kalau dia bukan uh, orang tua aslinya. Kata mereka begini, enggak boleh karena nanti takut kalau dia akan apa namanya? akan bersedih dan seterusnya. Dan ini memang harus di, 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 dikasih tahu gitu ya. Tidak boleh kita tutupi data dia yang sesungguhnya. Ikhwafillah rahimakumullah. Maka anak yang terlahir dari hasil zina Nabi tetap memberikan perhatian dan kasih sayangnya. Sampailah ibu itu disuruh melahirkan, menyusui sampai dia telah bisa makan barulah ibunya dirajam. Nah, anak yang telah dari rahim zina ya, maka anak itu sesungguhnya nasab dia bukan kepada ayah tetapi kepada ibunya. Nah, sentuhan berikutnya ya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wa yahtafilu sallallahu alaihi wasallam bil atfali fi sigharihim fayusi bil aqiqati anhum ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya memberikan wasiat agar anak-anak itu diakikahkan dari Samurah ibn Jundub ya ibn Jundub radhiyallahu taala an, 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 an Rasulillah an an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kal, kullu ghulamin murtahinun bi akiqatih. setiap anak ya tergadai dengan akikahnya ya tuzbah anhu yaum as-sabi' wa yusamma wa yuhallaq ra'sah maka dilakukan akikah di hari ketujuh kalau tidak di hari 14, kalau tidak di hari 21. Kalau tidak bisa di hari-hari ini, maka kapan saja boleh. Setelah itu, diberikan nama di hari Akikah itu. Diberikan nama yang terbaik. Sebaik-baik nama kata Nabi SAW adalah dua. Ahabul Asma'illallahi Abdullah wa Abdurrahman. Sebaik-baik nama, Pak. Abdullah wa Abdurrahman. Dan kemudian dicukur rambutnya dicukur rambutnya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghulam murtahinun bi aqiqati fahriku anhu dam... wa amithu anhu al-ada. Maka kalau anak sudah terlahir, maka uh, tumbangkanlah ya seekor uh, hewan, tumpahkan darahnya, maksud di sini disembelih sebagai bentuk uh, ya rasa syukur kita kepada Allah yang kita sebut dengan nama aqiqah kemudian wa anhul adza rambut anak kita cukur kemudian kita timbang dan kita sedekahkan dari eh, dari jumlah timbangan rambut anak kita tersebut dengan perak ya, ya timbangnya di mana timbang emas ya bukan timbang bukan timbang bawang <tid> kalau timbang bawang tidak ada tidak bergerak <tid> dia pakai timbangan emas ya ditimbang rambut anak kita lalu kemudian Ya kita uh, bersedekah sesuai dengan uh, jumlah uh, timbangan dari rambut anak yang baru dicukur itu. Ewakfirullahi rahimakumullah. Nah ini ada di antara sunnah-sunnah yang diajar ke ane Rasulullah SAW. Lalu kemudian kalau kita mengaki anak, kata Nabi SAW. Anilgulami syaitan. Kalau anak laki-laki itu dua ekor, NAM dua ekor kambing, ya dua ekor domba wa anil unsa perempuan cukup satu ya wala yadurruka dzukranan au inatha enggak ada masalah laki-laki dan perempuan itu anak-anak ya semuanya sama dalam artian nikmat dari Allah Subhanahu wa taala jangan kita beda-bedakan ya saya ingin anak-anak laki-laki kok lahir anak perempuan tak jarang orang ketika terlahir anak perempuan padahal dia pengen anak laki-laki terkadang salah sikap anak perempuan pun diberikan baju laki-laki. Ya, bahkan mainan mainan laki-laki. Ya, potong rambutnya dipotong seperti potong rambut anak laki-laki. Bahkan namanya terkadang mirip nama anak laki-laki. Ada ada. Ini enggak paham ini. Kita harus tahu ketika Allah berikan ya anak perempuan ya nikmat sudah berikan nama anak perempuan Berikan pakaian pakaian anak perempuan, mainan mainan anak perempuan, ya perlakukan anak seperti anak anak. Bagaimana perlakukan anak perempuan dan uh, itu harus kita pahami. Kalau anak laki-laki, ya berikan nama anak laki-laki, berikan pakaian laki-laki, ya berikan mainan untuk anak laki-laki. Bermuamalah dengan anak sebagai anak laki-laki. Jangan sampai kita keliru dalam bab ini. Ada orang anaknya saking tomboynya itu ya, kalau bahasa kita tomboy ya, karena diperlakukan oleh orang tuanya seperti itu. ingatkan anak kita. Dan ini rahimakumullah, laki-laki dan perempuan adalah nikmat di sisi Allah Subhanahu wa taala, apalagi perempuan. Kata Rasulullah SAW, alaihi ya, apabila Allah berikan kepadanya dua anak perempuan, bahkan lebih dari itu, ya, kemudian dia berikan makanannya dengan baik, Diperhatikan pendidikannya dan sabar atas tingkah lakunya maka anak perempuan itu akan menjadi sitir akan menjadi hijab dari neraka Allah taala di hari di hari kiamat kelak. Ini keutamaan mendidik dan menjaga anak perempuan. Jadi kalau ada di antara kita memiliki anak perempuan yang lebih dari uh, dua tiga atau empat gitu ya dan seterusnya maka patut kita jaga berikan makanan yang cukup, didik dengan sebaik-baiknya, sabar atas perilakunya. Karena anak perempuan ini tidak sama dengan anak laki-laki. Lebih perhatian yang harus kita berikan kepadanya. Perempuan ia suka untuk diperhatikan perasaannya. Adzanu. Baik, barakallahu fikum. Ya jadi kalau ingin akikahkan anak laki-laki dua ekor kambing, perempuan satu satu ekor satu ekor kambing yang mudah-mudahan uh, bisa kita pahami apa yang kita bahas pada malam ini ya di mana dapat kita ambil kesimpulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat ya memberikan perhatian lintas usia kepada anak-anak ini ya lintas usia Nabi memperhatikannya sentuhannya sangat dahsyat ya memberikan ya, perhatian yang uh, luar biasa kepada setiap anak-anak dari kaum muslimin Barakallahu fikum. InsyaAllah kita lanjutkan pembahasan ini nanti pada pertemuan berikutnya. Semoga Allah berkahi kita dan berkahi anak-anak kita. Allah jaga kita dari segala hal yang bisa ya, menodai dan merusak daripada anak-anak kita dalam kebaikan dan fitrah mereka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Wa bihamdika. an la ilaha wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia saya so, zamanun ala nasi as-sabiru fihim qalqabit al jamarah akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara.